nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni October shata praw 2 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata 10 mari ta 12 rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, buga shiga hte hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 18, kaji 1 kaw na 5, 10 hta na rai nga ai. Ndai ma kaji zawn, tinang a myit shingnyam ai wa kadai rai timung, sumsing lamu a mungdan hta grau kaba ai wa tai na ra ai. Ndai ma kaji zawn re wa langai mi hpe nye a amying hte hkap la ai wa kadai mung, ngai hpe hkap la ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta, sumsing lamu mungdan hta kaba dik ai wa gaw, ndai ma kaji zawn rai, myit shagrit shingnyam chye ai rai yang sha, kaja ai masha kaba tai na re, kaji ai kaw na atsawm sha shapan la ra ai. Tinang a makam masham hpe kaji ai ten kaw na sharin bang ya na kaw n myit, kaja dik ai jawng hte kaga mungkan hpaji lam ni sharin la na hpe chyu sha, aten ahkying jaw yang e, dai kaw chyu sha myit kap mat na re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, tinang gaw ma ni hpe shapan ai shaloi, gara hku ladat hte sharin taw nga ai kun, myit sawn yu ra ai. Nang hkai bang dat ai hte maren, nang bai shu la lu na re, nga nna Madu Karai Kasang tsun nga ai. Dai re majaw, n hten n mat lu ai, sumsing sutgan rai nga ai, shagrit shingnyam ai, mai kaja ai lam ni law law tam mahkawng sa nga ga law. Ya matut nna, hkai ga rem ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai ga rem ga machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta mung, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai, shingra namhpun galaw jai lang chye na lam hpe tsun shana garan kachyan ya mayu ai. Lai wa sai lamang hta shingra namhpun hpe gara hku galaw la mai ai. Shingra namhpun gaw dut sat hkyi hte namlaw namlap jahkraw hte namlap katsing chayat ni hta na lu mai ai lam hkaja la lu saga ai rai nga ai. Namhpun ngu shaloi, nitrogen, phosphorus hte potassium ngu ai NPK hpan masum ra ahkyak ai lam hpe mung hkaja la lu saga ai re. Dumsu hkyi hta NPK rawng ai shadang gaw, namlap katsing, namlap jahkraw hte shape hpun ni hta na lu ai htam shadang htan yawm ai hpe mu lu nga ai. Hpa majaw nga yang, dumsu ni gaw namlap katsing, namlap jahkraw hte shape hpun ni hpe sha bang nna, dumsu a hkumhkrang hta ra ai hpe jen la ngut ai hpang, ngam ai hpe she, dumsu hkyi matsa hku nna bai shapraw dat ai re majaw, htam shadang yawm mat ai rai nga ai. Dumsu hkyi, pasip hkyi, u hkyi, namlap katsing, namlap jahkraw ni hpe hkai n mai hpun de ating tawk bang ai gaw, kahtet dat hpe byin shangun nna, hkai hpun ni hpe jahten shaza lu ai chyinghkra ana kanu ni hkrat wa chye ai. Dai re majaw, ating tawk bang ai hku n re sha, shawng shayet katsi da nna bang ya ai gaw, hkai hpun a matu grau nna akyu byin lu nga ai. Masha nkau mi namhpun byin ai nga nna, dai zawn re ai dut sat hkyi hte namlap katsing, namlap jahkraw ni hpe hkai hpun hta ating tawk bang ya chye hpe n galaw yang kaja nga ai. namsi hpun a matu shingra namhpun galaw la ai ladat. Ndai gaw, namsi hpun hkai sha ai ni a matu chye da mai ai lam rai nga ai. Dut sat hkyi namhpun hpe jai lang na rai yang, hpan 400 lang ai htan, hpan 2 kayau lang ai gaw, grau kaja ai, hpan 2 lang ai htan, hpan 3 kayau lang yang, grau kaja ai hpe, lai wa sai lamang ni hta tsun shana dan sai rai nga ai. Namsi hpun a matu shingra namhpun galaw na rai jang, dumsu hkyi jahkraw joi mi, u hkyi jahkraw joi mi hpe, plastik paip jaran ahpa re hte rai rai, sumpan ahpa re hte rai rai, majaw da u. Dai hpe hka galan 8 bang nna sing da u. Nhtoi 3 ya tup sing da ngut ai hpang, dumsu hkyi hte u hkyi majaw hpe bai shaw la nna, namsi hpun pawt hta jahkrat da ya u. Sing da ai majaw kaw na hkrat ai ntsin ni gaw, namhpun jaw ya na ra ai. Dumsu hkyi hte u hkyi sing da ai ntsin htam mi hpe, hka htam hkun kayau bang nna, hkai hpun ni hta jaw ya mai sai. Lap hta gat mayu rai yang, shat mai zun 15 hta, hka lita 20 kayau nna, gat ya mai ai. Lama na pu pu ai hpun n rai yang, dumsu hkyi hpan mi hte sha galaw tim mai ai. Shingra bai aw namhpun galaw na ladat. Dumsu hkyi htam mi, namlap katsing htam mi, u hkyi htam mi, pasip hkyi lu mai rai yang grau kaja ai. Namlap jahkraw htam mi, numhkaw htam lahkawng, mahkaw wan wu htam mi, ga htam mi, ndai ni yawng hpe shara mi kaw majaw sumpum da u. Akyu jaw hkrung kanu ni kraw mayet nna, namhpun lawan byin na matu, htap hte htap galaw nna, htap shagu hta numhkaw hkungwi gat bang ya, nam-oi ntsin shing n rai, amang nsam nga ai jumdwi ntsin loi jaw bang ya u. Dai ntsin ni hpe namhpun madi daw sha jaw bang mai ai. Numhkaw hkungwi gaw akyu jaw hkrung kanu ni hpe shabyin ya lu ai rai nna, dwi ntsin gaw hkrung kanu ni a shat rai nga ai. Yawng ngut ai hpang, namhpun ni yawng hpe shalau gup nya ya u. Yawng kayau gup nya ngut ai hpang, nbung n shang hkra plastik hte magap tawn da u. Nnan galaw da ai shani ni hta kata de layung shawn bang dat yang, grai kahtet ai hpe mu lu na ra ai. Nhtoi 15 ya hta kalang, shalau gup nya ya nna, plastik hte bai magap da ya ya di u. Nhtoi 45 ya na ai hpang, lata layung bai anyaw bang yu yang, kasi masai hpe mu lu na ra ai. Lama n kasi shi ai rai yang, kasi ai du hkra la ya u. Dai namhpun sumpum hta lata anyaw yu yang, a kasi nga jang gaw, ahpraw hpraw re ai kamu ni kap wa ai hpe mu lu na ra ai. Dai zawn re hpe mu jang gaw, namhpun hku nna jai lang mai sai rai nga ai. Dai namhpun gaw nhtoi na na tawn da magang, grau kaja magang rai nga ai. Namhpun byin ai hpang, hkai hpun kaji ai ten hta, hpun pawt kaw na, ladawng mi daram gang nna, hkai hpun a grup grup yin, lahkam mi daram ram re ai, nhkun masum mali htu nna, bang ya lu yang grau kaja ai. Hkai hpun kaba jang kaba ai hku, namhpun nhkun hpe grau shagang nna, htu ya ra ai. Namhpun nga ai shara de, hpun ru ni gaw hkram sa wa nna, chup la ai re majaw, hpun ru kaja nna, hpun kaba lawan na n-gun hpe jaw ya lu nga ai. Asi hte apu a matu ra kadawn ai namhpun hpe mung, hpun hta na lu na rai nna, asi mung kaja ai. Nhkun htu ya ai gaw, hka jaw ai shaloi, namhpun ni hka hta yawng lawm mat ai lam n byin ai majaw, hpun a matu grau akyu nga ai. Namhpun nhkun hpe shata masum hta kalang htu ya lu ai gaw, grau kaja ai. Namhpun hpe loi loi di nna, lang law law bang ya ai gaw, namhpun hten za ai lam yawm nna, hkai hpun a matu grau akyu jaw nga ai. Hkai hpun a grup grup yin hta ntsa lam sha htu nna, namhpun bang ya ai gaw, galaw na loi rai tim, kahtet ta rai yang, hpun ru ni si mat chye majaw n hkrak ai. Hpun a shingra masa nan gaw, namhpun rawng ai hte, hka nga ai shara de hpun ru ni hkrawn kagat sa wa ai rai nga ai. Namhpun hpe ntsa kaw sumpum da ya jang, hpun ru ni ntsa de hkrawn lung wa nna, namhpun chup la ra ai. Dai re majaw, kahtet ta hkunhkraw ai ten hta, hpun ru ni si mat nna, hpun a matu hpa akyu n nga mat ai. Namsi hpun ni a matu, hka hpe lahkawng masum ya hta kalang jaw ya ra ai. Hpun nkau mi gaw, bat mi kalang jaw ya yang ram ai. Namhpun hte hka hpe dingrun jaw ya rai yang, hkai hpun ni kaja nna, asi kaja na rai nga ai lam, machye machyang hpe garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkristan ni simsa na lam hte kahkying gumding wa na matu kyu hpyi ai lam, Hkristan ni jawm bawng let simsa wa na matu hte grau na hkau chyap wa na matu, Hkristan ni yawng kumhpawng let kyu hpyi ai lamang hpe galaw ai bat kaw na, lahkawng ya ngu na shani hta e, September shata 27 ya, shana maga de hkying 3 jen ten hta, Ayeyarwady ginwang daw, Pathing myu mare kaba kaw na, Saint Peter Cathedral Catholic nawku jawng wang hta e galaw la lu sai rai nga ai. Dai shana na kyu hpyi hpawng hta, Pathing Catholic sha daw ginwang kata na, Monsignor Pius Father Win Tan hku nna hkalum la ai mungga hpe tsun ya ai hpang, Hkristan ni a ginlung kyu hpyi hpawng byin wa ai a shingdu labau hpe mung kadun ai hku tsun sang lang dan sai rai nga ai. Matut nna Monsignor Pius Win Tan hku nna, ya ten hta anhte Myanmar mungdan hku nna, raja lana rai hka hpyen, majan hpyen, nbung laru hpyen, ni hkrum sha nga ai rai nga ga ai. Rai timung, lani mi na ten hta, Madu Karai Kasang gaw anhte Myanmar mung chyingsha yawng hpe simsa wa na hte, grau grau nna hku hkau hkau chyap wa na lam hpe e shi jaw na re, ngu ai lam hpe anhte yawng hkap la kamsham nga ga ai, nga nna gun jaw lai wa sai. Dai shana na ginlung kyu hpyi hpawng hta, Catholic nawku hpung kaw na Wa Jau Jemi hku nna mung, Mahte a laika daw kaba 18 daw kaji 19 hte 20 hpe lakap nna, Myanmar mungdan lawang dik ai hku ngwipyaw simsa hkying gumdin wa lu na matu, Hkristan ni yawng myit hkrum myit ra ai hte grau grau nna hkying gumdin hkau chyap wa na matu, alak mi rai nna ndai kyu hpyi hpawng kaw e anhte du sa ni yawng ja ja kyu hpyi ga nga nna n-gun jaw lai wa sai. Myen mungdan Hkalup Hkristan nawku hpung kaw na Reverend U Htun La hku nna mung, anhte Myanmar mungdan kaw byin taw nga ai mabyin ni hpe e tsun sagawn dan let, ya ten hta raja lana tatup matsan jam jau hkrum nga ai hprawng yen koi hkawm ra nga ai mung chyingsha ni yawng a matu mung ja ja kyu hpyi ga nga nna saw shaga nga ai re. Anhte Myanmar mungdan a byin taw nga ai mabyin masa hpe yu nna, Karai Kasang hpe anhte n shut n shai mara n jaw hkra anhte shakut ga. Anhte a makam masham hpe hkum kabai kau, ahkyak ai gaw, hpyen majan, shingra tara, majan ni a majaw, kaga lam yan mahkra, ndai zawn e mayak mahkang hte hkrum sha taw nga ai. Anhte Myanmar mungdan kaw nga ai kanu kawa hpu kanau ni yawng a matu mung, tut e tinang nga ai shara kaw n hkring n tsa akyu hpyi na matu, ja ja n-gun jaw dat ai re. Dai shani na, Hkristan ni a ginlung kyu hpyi hpawng hta e sa du shang lawm ai Hkristan nawku hpung ni gaw, Catholic nawku hpung ni, Myen Hkalup nawku hpung ni, Sagaw Kayin Hkalup nawku hpung ni, Pu Kayin Hkalup Hkristan hpung ni, Anglican Hkristan hpung ni hte kaga Hkristan nawku hpung ni mung shang lawm ai. Dai shani na, Hkristan ni a ginlung kyu hpyi hpawng hta e sa du ai kyu hpyi shang lawm ai ni, bang rum ai alu gumhpraw lu hta la ai sen 15 jan hpe mung, hka hpyen a matu alu sak jaw ai re ai lam hpe, Hkristan gaing shagu ahkying gumdin ai uhpung uhpawng kaw na ningtau ningbaw wa rai nga ai, Ma Aung Myint Hkai hku nna alu sak jaw sai lam hpe tsun ndau shana ya sai rai nga ai. Matut nna, September shata 24 ya shani na shiga, Jinghpaw Mungdaw Putau-um myu mare kata kaw e nga ai, shingbi shara n lu ai, sak kaba agup gu sai gumgai dingla ni a matu, tsi mawan hte malu masha karum matum na matu grai ra nga ai, nga nna, karum matum ya nga ai hpung hpawng ni kaw na chye lu ai. Ya ten hta Putau-u shara ni hta lu masha tsi ni grai yak hkak nga ai re. Tsi mawan ni mung manu hpu ai, dai majaw, tsi mawan ni grai ra nga ai. Ndai asak kaba sai ni hpe e kawan yu lajang ya nga ai, Pang U Yin, ramma ni a karum matum hpung a lit nga ai wa gaw, Myitkyina shiga dap de, ya na zawn shiga jaw la ai rai nga ai. Madung hku nna gaw tsi mawan ni ya yang e dum hprut wa ai. Ndai shara ginra Putau-u hkan e gaw, gumgai dingla ni hte seng nna, alu ja gumhpraw san n nga ai. Shanhte a matu tau nau lajang da lam ni mung n nga ai. Dai majaw, shanhte hpe yu kaw lajang nga ai ni kun na mung yak hkak ai. Shanhte a matu n-gun lu mai ai malu masha ni mung grai dinghprut wa ai majaw, shanhte hpe malu masha hte seng na mung, hkumhkrang a matu n-gun lu mai ai malu masha ni hpe galaw lajang ya na matu n mai byin mat ai, nga nna tsun dan nga ai. Shing rai, ndai Putau myu mare ginwang hta shingbyi shara n lu ai asak kaba gup sai gumgai dingla ni 80 jan nga ai hta n-ga, kaga shara hkan e sa du kawan hkawm ai yu lajang ya ai ndai hpung hpawng ni hku na mung, ja gumhpraw ai hta yak hkak ai. Shawoi na zawn tsim wan ni, n-gun rawng ai baw malu masha ni hpe mung shanhte hpe tang du, n lu jaw sha, n lu karum ya ai madang de du mat wa sai, nga nna tsun dan nga ai. Ndai gumgai dingla ni hta ten tup tsim wan hpe lusha nna sha nga ra ai ni mung lawm ai a majaw, shanhte a matu tsim wan ni grai ra ahkyak nga ai. Lu na sha na n-gu sau jum shakau shapre zawn re ai malu masha ni mung grai nan ra ahkyak nga ai, ngu ai hpe shiga jaw nga ai. Ya aten hta gaw, Putau myu mare hta sha n-ga, Myanmar mungdan shara shagu hkan e tsim wan ni lu na matu yak hkak ai, manu hpu ai lam ni byin hkrum nga ai re. Putau myu kata kaw gaw, mawdaw lam ni pat mat wa ai kaw nna, tsim wan ni lu na matu grai yak hkak mat wa ai. Ya aten hta mawdaw ni gun rai htawng lung wa ai rai timung, gun rai manu ni gaw laklak lalai hkrat ai lam n nga shi re ai majaw, grai jam jau hkrum nga ai, nga nna Myitkyina Journal shiga dap de shiga jaw ai kaw na chye lu ai rai nga ai. Matut nna, September 26 ya shani na shiga hta, Hpaw mung Nawng Mun mare hkan e gun rai mawdaw ni bai du shang wa sai rai timung, shara ginra ni hta gun rai ni n law ra nga ai daram n lu shi ai majaw, gat manu ni mung dingrun sha naw rai nga ai lam hpe chye lu ai. Putau mare kaw mawdaw ni shang wa ai bat mi ram na sai rai timung, malu masha gun rai ni gaw hkum hkra nau n lu du shi ai re majaw, gun rai manu ni gaw dingrun manu rawt taw ai re lam hpe Nawng Mun mare kaw na lit nga ai wa Myitkyina Journal de ya na zawn shiga jaw ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta Nawng Mun myu makau grup yin hta sha sau joi mi rawng ai bu langai gaw, gumhpraw mun 3, ngwi tu n-gu buri mi sen 2 mun 3, dat si galan mi mun 6 manu naw tsaw taw ai re. Shanmaw shanmai a matu nga u shan ni lu na matu grai yak hkak ai. Shawoi e India mung kaw na shapraw ai captain langai 9000 jaw ra ai rai yang, ya ten hta mun 2 jan manu rawt mat ai lam hpe chye lu ai. Nawng Mun mare grup yin hta e lam shagu hta gun rai manu ni grai rawt wa ai majaw, ja gumhpraw yak hkak ai, tam bram na shara mung grai yak hkak ai shingara ni hta nga ai ni gaw, ndai du wa ai gun rai ni hpe pyi n lu mari sha ai madang de byin taw nga sai re. Nawng Mun myu mare makau hkan e mung, hkali tukwi ni laja lana machyi ai lam ni grai law wa ai hpe mu mada ai. Tsim wan ni lu na matu grai yak ai majaw, hkamja lam hte seng na mung, mayak mahkak ni byin taw nga ai, nga nna, mungga masha langai kaw na shiga jaw la ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta machyi ai gaw law she law wa, tsi ni mung n nga wa ai, para sha lu nna nga taw nga ai machyi masha ni mung law law rai nga ai. Nkau mi gaung le lung ndai tsi htup mi hpe e, 2500 mari na ngu di pyi, dut ai masha n nga wa daram rai nga ai. Ma kaji ni mung, hkali tukwi ni laja lana rai machyi wa ai, nga nna tsun wa ai re. Nawng Mun kaw na mung shawa tsi rung hkan e mung, tsim wan ni n nga ai, hta sha n-ga, tsi sara wan ni mung n nga ai. Ya hpang e gaw, machyi nga ai masha ni, ma hkum gawng kanu ni nga yang mung, Putau tsan la ai shara de sa nna, tsi si hkam la ai re lam hpe chye lu ai. Shing rai, ya ten hta, Putau hte Nawng Mun lapran mawdaw nga ai rai tim, mawdaw shabrai gaw, Nawng Mun de sa na rai yang, mawdaw shabrai sen mi, Putau de yu na rai yang, mun 8 jaw nna, mawdaw jawn ra ai madang de taw nga sai. Mungga masha langai Myitkyina Journal de shiga jaw ai kaw na chye lu ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, lai wa sai ten hta lung sha yang jau ginwang, Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Nchyang Lung Jau aseng kaw shanu nga let e, magam bungli a majaw pang wa ginra kaw du taw nga ai, Stephen Naw Hkum Zau Tu gaw, shawng nnan hpa madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi hkrum ya dat ga ai. Hkungga tsawra ai RVA hta magam gun nga ai, wa jau hte magam gun masha ni yawng hpe chyeju dum dat lu ga ai. Anhte hpung masha ni n chye n kaw rai ka dat ai laika ni hpe grai htap htup manu ai hku shapoi ya majaw, RVA magam gun ni yawng hpe n dang tsun hkra chyeju dum dat lu ga ai. RVA hta magam gun nga ai magam gun ni yawng mung, galoi mung ngwipyaw hkam ja let e, galaw hkawm sa ai sasana magam lam hta mung, Karai Kasang wa galoi mung bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shang de Sumra Bum Jau aseng, Sumra Bum Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten hta Miwa mung Henan kaw du taw nga ai, Teresa Nbang Hkun Bu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. RVA shiga hpe n hprai sha madat hkam la nga ai myit su manang ni hpe, ngai na hkrup ai ga hpe loi mi sang lang dan mayu ai. Dai gaw, Myanmar mungdan na kanu num ni, Miwa mung de kun hku de ai, dinghku grai nga pyaw ai nga chye tsun ai manang ni, anhte Miwa mung kaw dinghku de ai kaw, masha marai 10 kaw marai lahkawng ram gaw nga pyaw ma ai. Dai nga pyaw ai ni gaw, shanhte na ningrum ningtau wa gumhpraw chye tam nna rai na re. Bai langai mi gaw, anhte kanu num ni nga pyaw ai gaw, kanu num nan online ntsa kaw katut hpaga yamga tam nta kaw dusat yamga rem rai nna, Miwa ni hpe anhte a kanu num ni she nhtang hku bau nna, dinghku nga pyaw ai ni ma law dik re, nkau kun dinghku kaw gaw, tinang la tawn da ai num hpe dumsu zawn sha shangun sha nna, gat ma n dut sha shangun, shinggan de bungli ma n galaw shangun rai nna, shanhte na nta kaw sha mayam zawn bungli galaw shangun nna, gumhpraw gaw n kam jaw re ai dinghku ni ma lawm nga ga ai re. Dai majaw, anhte kanu mungdan na manang ni e, nanhte hkum nan Miwa jan gaw hkum sa tai mu, ngu tsun shadum mayu ai. Ya anhte hkum nan tai nna, ru yak gindut rai byin ai pyi ram sai. Ngai nanhte hpe Miwa jan hkum tai ngu tsun yang, nang gaw Miwa jan n rai ni nga nna san mayu ai ni ma lawm na nhten, ngai ma Miwa jan grai tai mayu nna n re, dut sha hkrum nna ya du hkra nga ra ai re. Ngai ma kanu mungdan de grai wa mayu dik ai re, rai timung, masa lam n hkrak nna ya du hkra nga ra nngai. Grai maroi nni dik ai, dai majaw, kanau kasha ni, Miwa jan gaw hkum tai mu ngu tsun shadum n-gun jaw dat mayu nngai. RVA madat hkam la nga ai manang ni yawng hpe mung, Wa Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng Zai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja gaw, hkungga ai RVA nsen lamang ni hpe n hprai sha hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni hpang de, kalang mi bai shana dat lu ai gaw, lapai hku n hkrem nna yup ai majaw, hkam la lu ai akyu ni gaw, tinang sha da ai malu masha ni hpe rin shamyit ya ai akyu ni hpe hkam la lu ai, jahpat jau jau yup rawt ai hte, namsa kaja shangun lu ai hte, sinda kahtet ai lam kaw na mung makawp maga ya lu ai hte, sai rawt ana lu ai ni gaw, dang di dang dep ai daram kumba ai hku yup ra ai ngu ai hpe gam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi, Myin Zai Lum Nyoi mahkawn dai, Myu Tsaw Dap Na Brang ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Munggu Jau aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai Jan Teresa Tawshi Hkawn Nu kaw nna, myi dum nga ai ya ten machyi tsin-yam hkrum sha nna, tsi rung tsi gawk hkan e tsi tsi hkam la nga ai ni hte, asak kaba na n jin n ngut sai gumgai dingla ni hte, kanu kawa ni kabai kau ta hkrum ai kashu kasha ni yawng hpe, Karai Kasang lanu lahku bausin makawp maga ya u ga, laksan kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Afrika mungdan Congo kaw shanu magam gun nga ai Mama Elizabeth Kaw Lu Hkabu kaw nna, Myitkyina Njang Dung kaw shanu nga ai Chyinghkai Nu Yan Wa Joseph Kaw Lu Hkali hte Rosa Nhkum Rai Bu Yan hte nta masha ni yawng hpe, Karai Kasang Wa bausin makawp maga ya ai chyeju shani npu hta, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju, Madu Karai Kasang shaman jaw jahpring ya nga u ga, myit dum let mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Shawng de Sunpra Bum Tsi Lungwang kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, myit dum nga ai Myitkyina Shezat kaw shanu nga ai, Tsat Doi Nnang Laja dum nta masha ni, Hpulung Nhkum Tu Shan Kun Dinghku dum nta masha ni yawng hpe, marit myit dum nga let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Hpakan Seng Tawng kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungshan kaw du nga ai, Maran Sau Nam kaw nna, Hpakan kaw nga ai, Kanau Cecilia Sau Myaw hte, Kasha Teresa Seng Nu Mayan Nu ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai Kasang bawsi makawp maga ya ai chyeju shingni npu hta, shim lum ai hte magam bungli ni hta awng dang lu mu ga, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Lawa Jaw Ginwang Nawng Mi mare kaw shanu nga nna, ya ten Mangshi kaw du nga ai Rosa Shangting Kai Htang kaw nna, ya ten hta mungdan magam gun nga ai, Rat Kumtang Lahkawng, Rat Kumtang Dim Yaw, Kanam Shangting Naw Seng, Hkri Kumje Awng Li ni yawng Karai Kasang a chyeju hta ngwipyaw hkam kaja let mungdan magam hpe shakut gun hpai lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Shangting Kai Htang hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Myu Tsaw Dap Na Brang ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.